Tara, Idol. Mae 'na gynnwr yn y fro, mae'r Eisteddfod yn ôl go, I lan rwst y daw y brifwyl, hebos mawr i'r disgwyl, bydd rhaid codi arian hogia. 3,000. O, lle dwi dechrau? O, fama. Ie, golwg na bwgan hein, Bres. O, sbia hwnna, co. O, Fred. Beth am fynd I chwilio noddwyr, y busnesa tafarndau a'r siopwyr. Mae 'na ddigonedd o bobl cefnog yn y fro a sbario ceiniog. Beth am holi Edwards o Gonwy? Chydi mwy na pei a ffasti. Un cynnil, ia. O, chyd hwnna fo, ta. Neu fel yn beth arall. Beth am gynger gwych mawreddog? Ia. Mi godith hynny geiniog. Corws di wneud ei tema. Steffan Prys I oed yn awda. Dylan ni a'i tinky tonky. Unau hynny, neu Full Monty. Ti'n gêm fel? O, ni! O, wannol di fel ni. Na ni, chi'n barod amdani o? Hei, aros yn ei bach, wan. Di 9:00 to da? Na di pam? O, ia, fiw ni stripio cyn naws ni. Neu fe Tristan Lewis, cadeirydd y pwyllgor gwaith, am y gwaed ni. Fiw ni wneud, sgrapio ni. Cario ymlaen, Dylan. Boring, te. Beth am dorri record byd? Mi ddeith hynny a phawb ynghyd. Noddi rhywun dewr I ista mewn fath o fin samdridia. Ia. Rhywun enwog, ddigon gwirion. O, hwni, mi wneith Rhys Meirion. O, saf o'n hyn. O. Neithos di. Gan fod beicio mor ffasiynol. Beth am godi pres drwy gynnal taith noddedig o'r brifddinas I lan rwst yn gwisgolau cras. Mi gerheiddwn ddigon handi. Ia, gnawn. Yn steddfod 2020, de, Catrin. Gywir. Da iawn, Ysych. Da iawn. Gaeth hogia rygbi nant Conwy, dynnu bysedd allan I helpu. Beth am galendyr noeth borcyn, bydd rhaid wacsio bob un blewyn. Bod rhoi pel o flaen y peli. A sio rhywbeth mwy na hynny. Llai, ti'n meddwl, ysdi? Ti'n meddwl? O, cwyliad I fi. Tydol. Da ni gwybod. Reit, pwy sy'n mynd I gymryd y bel mae gen I wan? Pwy sy'n heini? Ma ni, da chi barod am hon wan? 1, 2, 3. Dyma ni fyd I chwarae nant Conwy, mae rhaid. Beth am stondin bach gac hennau? Beth am stondin fach deis ynnau? Cacan. Teisan. Cacan. Teisan. Cacan. Teisan. Cacan. O, teisan! Iawn. Anghofiwn ni o cwcio. Smol sydryn! Dos I jocio. Mi eisiau bo fel an agos, well na dy syniad I o feicio. Digon gwir. Hoff di hyn dwi di syffedu, geith y steddfod fynd I gannu. Tos am gobaith casglu'r miloedd, heb fod wrthi yn fydd bythoedd. Geith I fynd i'r sir cyfagos,